Պիտի շարունակենք այն սերտողութիւնը, որ սկսանք, տնտեսական ազատութիւն կամ ֆինանսական ազատութիւն, տեսանք ինչ է, ինչ չէ, եւ անցեալ չորեքշաբթի սկսանք նայելու, թէ ինչ բաներ արգելք կը դառնան ֆինանսական ազատութեան, ըսինք ագահութիւնը առաջին, երկրորդը դրամ սիրելը, երրորդ ցանկութիւն, ցանկալ, ցանկալ բաներու։ Այսօր պիտի նայինք հինգ ուրիշ կէտերու, որ կ'արգիլեն մեզի ֆինանսապէս ազատ ըլլալէն, եւ ասոնք բոլորն ալ գեղեցիկ դասեր են, իրենք իրենց կրնան ամէն մէկը մէկ պատգամ ըլլալ, բայց կրցածիս չափ կարճ պիտի արագ-արագ վրայէն անցնիմ այս հինգ կէտերուն, որոնք կրնան մեզի մեծ օգտակարութիւն ունենալ եւ մեզի շատ մը դժուարութիւններէ ազատել ապագային մեր առնելիք քայլերուն, որոշումներուն մէջ։ Ուրեմն, առաջին այսօրուայ համար, որ պիտի սերտենք, նախանձն է։ Նախանձ, ուզել ուրիշներուն ունեցածը ունենալ, ուրիշներուն վիճակին փափաքիլ։ Եւ ասիկա անշուշտ մեծ հարց կը ստեղծէ հաւատացեալներուն համար, որովհետեւ հոգեւոր կեանքը ինքնին զոհողութիւն կը պահանջէ եւ ուրիշներուն համար զոհուիլ կը նշանակէ, եւ ասիկա բոլորովին հակառակն է։ Ուրիշներուն ունեցածը ունենալ, փափաքիլ ուրիշներուն ունեցածը ունենալ, եւ հակառակը կ'աշխատի զոհուելու, տալու, հասնելու ուրիշներուն պէտքերուն։ Եւ անշուշտ Սատանան շատ դիւրութեամբ կրնայ մեզի խաբել, ըսելով որ նայիր, դուն չունիս ատիկա, դուն ինչո՞ւ պէտք չէ ունենաս, դուն ալ ունեցիր, լաւ կ'ըլլայ, եւ անշուշտ ասիկա մեզի կը ձգէ թակարդի մը մէջ, որ մեզի կը տանի աղքատութեան, դժուարութիւններու եւ շատ մը ուրիշ հարցերու։ Երբ կը կարդանք Սաղմոս 73-ը, կը տեսնենք, որ Դաւիթ թագաւորը հոստեղը կը նախանձի իր շուրջիններուն։ Կարդանք Սաղմոս 73, 3-էն 9, կ'ըսէ. «Վասն զի նախանձեցայ հպարտներուն, երբ ամբարիշտներուն յաջողութիւնը տեսայ, քանզի իրենց մահուան ժամանակն ալ ցաւ չունին, մարմիննին ալ պարարտ է, անոնք ուրիշ մարդոց նման նեղութեան մէջ չեն եւ ուրիշ մարդոց պէս չեն տանջուիր։ Անոր համար վզնոցի պէս ամբարտաւանութիւնը զանոնք կը շրջապատէ, բռնութիւնը հանդերձի պէս զանոնք կը ծածկէ, անոնց աչքերը պարարտութենէն դուրս կ'ելլեն եւ սրտի խորհուրդներէն անդին կ'անցնին, ծաղր կ'ընեն եւ չարութիւնով կը խօսին, բռնութեան համար հպարտութիւնով կը խօսին, բերաննին երկնքի դէմ կը դնեն ու իրենց լեզուն երկրի մէջ կը պտտի»։ Հիմա հոս, եթէ այստեղը կենար Դաւիթը, պիտի ըսենք, որ իրական է, շիտակ է Դաւիթին գրածները ամէնը, կ'ըսէ անոնց պարարտութենէն աչքերնին դուրս կ'ելլէ։ Եւ բայց հոս չի վերջանար։ Կ'հասնինք 17-րդ համարին եւ Դաւիթ հոն խօսք մը կ'ըսէ, որ մեզի կ'արթնցնէ, որ զգոյշ ըլլանք այսպիսիներուն նախանձելէ։ Կ'ըսէ 17-րդ համարին. «Մինչեւ որ Աստուծոյ սրբարանը մտայ, անոնց վախճանը իմացայ»։ Եւ անոնց վախճանը լաւ պիտի չըլլար։ Ամբարտաւանութիւնով, այդ բաները որ կ'ընէին, հարստութիւն որ կը դիզէին, այո, կեանքերնին հանգիստ կ'երեւէր, ամէն ազատութիւն ունէին ուզածնին ընելու, եւ երջանկութիւն, զուարճութիւն, ինչ կ'ուզես ունէին, բայց կ'ըսէ Դաւիթ, երբ որ կ'ըսէ Աստուծոյ սրբարանը մտայ, անոնց վախճանը տեսայ, այլեւս Դաւիթ կեցաւ անոնց նախանձելէն։ Եւ նախանձը շատ վնասներ ունի, անոնցմէ մէկը կը կարդանք Առակաց 14-ի մէջ, 14:30, կ'ըսէ. Հանդարտ սիրտը մարմնին կեանք է, բայց նախանձը ոսկորներուն փտութիւն է։ Ասիկա պարզապէս Սողոմոնի խօսքը չէ կամ առակ մը չէ, ինչպէս շատ առակներ կան, որ երբեմն Սուրբ Գիրքի պէս կը հաւատանք անոնց եւ կ'ըսենք ատանկ է։ Ասիկա նոյնիսկ գիտական կերպով փաստուած է, որ նախանձը մարդուն կ'ուտէ եւ մարդուն հիւանդութիւններու կը մատնէ։ Եւ կ'ըսէ հոստեղը շատ յստակ, նախանձը ոսկորներուն փտութիւն կու տայ եւ մարմնաւոր տկարութիւններ մէջտեղ կը բերէ։ Եւ անշուշտ, եթէ ընդհանուր ժողովուրդ մը նախանձով տարուած է, իրարու կ'ուտեն եւ ազգեր կրնան բնաջնջուիլ իրենց նախանձէն։ Եւ ասիկա պատմութեան մէջ շատ տեսած ենք եւ տակաւին կը կրկնուի։ Ծննդոցի մէջ կը կարդանք, որ Իսահակը, երբ որ Աստուած օրհնեց իրեն, ամէն տեսակ օրհնութիւններ տուաւ, Ծննդոց 26:14-էն 15 կ'ըսէ. «Ունեցաւ ոչխարներ եւ արջառներ եւ շատ ծառաներ, ու փղշտացիները նախանձեցան անոր, նախանձեցան անոր։ Իր հօրը Աբրահամի օրերը, իր հօրը ծառաներուն փորած բոլոր ջրհորները փղշտացիները գոցեցին հող լեցնելով»։ Հոս կը տեսնենք, որ նախանձը չարութեան կը տանի։ Նախանձող անձը կը փորձէ չարութիւն ընել, որպէսզի իր նպատակին հասնի, ինքն ալ ունենայ, եւ ընդհանրապէս նախանձողը չ'երթար ուրիշ տեղէն այդ իր ուզածը առնելու, այլ կ'առնէ անկէ, որ ունի։ Այսինքն, ինչպէս բանի մէջ կ'ըսէր, քու դրացիդ ոչ մէկ բանի մի ցանկար, կ'ըսէ, երբ որ կը ցանկաս, կ'ըսէ, պիտի երթաս անկէ առնես, եւ դուրսէն պիտի չուզես, պիտի չփորձես բերել ինչ որ անիկա ունի, այլ պիտի փորձես անոր ունեցածը դուն ունենալ։ Եւ ատոր երեսէն պիտի չարութիւն խորհիս եւ չարութեան ետեւէ ըլլաս եւ դուն քեզի աւելի մեծ փորձութիւններու մատնես։ Ի՞նչ կ'ըսէ Առաջին Կորնթացիսի մէջ, Առաջին Կորնթացիս 13:4, սէրը, կ'ըսէ, սէրը չի նախանձիր, սէրը չի գոռոզանար, սէրը չի հպարտանար։ Սէրը բառը որ կայ, անգլերէն charity բառը կը գործածէ շատ տեղեր, charity, այսինքն տալու հոգին, չի նախանձիր, չի նախանձիր։ Եւ եթէ մենք Աստուծոյ ուզածին պէս պիտի ապրինք, չենք կրնար նախանձոտ հոգի ունենալ։ Երբ որ Աստուած ուրիշներուն օրհնութիւններ տուած է, ամենալաւ բանը, որ կրնանք ընել, ուրախանալ է անոնց համար, որ Աստուած իրենց տուած է, իրենց հետ ուրախանալ, իրենց հետ, այսինքն, այդ ուրախութիւնը իրենց հետ վայելել ձեւով մը, փոխանակ նախանձելու։ Վստահ եմ լսած էք Keeping Up with the Joneses այդ բառը, որ եթէ դրացի տատի ունի, դուն ալ պէտք է ունենաս։ Keeping Up with the Joneses ատի կը նշանակէ։ Եւ ատիկա անպայման մարդուն աղքատութեան կրնայ տանիլ եւ շատ թակարդներու մէջ ձգել։ Ֆինանսական ազատութեան արգելքներէն մէկը նախանձ։ Երկրորդ բանը, որ այսօր մեր ցանկին վրայ ունինք, շռայլութիւնն է։ Այսինքն, ունեցածը ծախսել բաներու վրայ, որ պէտք չունիս։ Եւ ասիկա շատ վտանգաւոր բան մըն է։ Կրնայ մեզմէ գողնալ ամէն մեր ունեցածը։ Ինչպէս այսօր կը տեսնենք, այս մեր դարու ժողովուրդը ամէնն ալ հեշտապաշտ, հեշտապաշտ, հեշտութիւն կը սիրեն, հեշտութեան ետեւէն կ'երթան։ Այսինքն, ինչպէս կ'ըլլայ որ աւելի շռայլ կեանք մը ապրին։ Անոր ետեւէն է որ կը վազեն։ Եւ անշուշտ կը կարդանք որ Սոդոմի սխալներէն մէկը այդ էր, իրենք ալ այդպէս կ'ապրէին։ Եզեկիէլ 16:49 մեզի կ'ըսէ. «Ահա քու քրոջդ Սոդոմին անօրէնութիւնը այս էր. անիկա իր աղջիկներովը հպարտութիւն, հացի կշտութիւն ու անհոգ հանգստութիւն ունեցաւ, բայց աղքատին ու տնանկին չօգնեցին»։ Հեշտութեան ետեւէն գացին, եւ հեշտութեան ետեւէն հանգստութիւն կ'ըսէ, կշտութիւն ունեցան, կուշտ էին, անհոգ եղան, հանգստութիւն ունեցողը անհոգութեան ետեւէն կ'երթայ, եւ երբ որ մէկը անհոգ է, կը սկսի սխալ բաներու մէջ ետեւէն երթալ, հանգստութիւն փնտռելով, աւելի հանգստութիւն, եւ ասիկա մէկ վնասէ աւելի մեծ ուրիշ վնասներու կը տանի։ Այսօր եթէ Ամերիկայի աղբանոցներու մէջ թափուած բաներ հաւաքուին, կրնան քանի երկիրներ անով կերակրուիլ կամ թէ ապրիլ տարիներ։ Կը տեսնէք որքան հեշտապաշտ ենք մենք ալ։ Եւ այսօր, անշուշտ, երբ որ բան մը կը տրուի, ի՞նչ կ'ընենք։ Կ'ըսենք. «Ա, թափէ նորը առ, աւելի լաւ է»։ Եւ ատիկա մեզի, մեր մտքերու մէջ դրած են, նոյնիսկ անոնք որ ապրանքներ կը շինեն այս օրերս, այդ մտքով կը շինեն, որ բան մը կը տրուի նէ պիտի թափես։ Ատոր համար, 10 տարի, 20 տարի առաջ եթէ սառնարան մը ունէիր, 25 տարի կ'երթար ատի։ Այսօրուայ սառնարաններ 10 տարի եթէ դիմանան, մեծ բան է։ Այսինքն, այդ մտայնութիւնը տիրած է ամէն տեղ եւ այսպէս դրամը կը թափուի, պարապի, եւ ասիկա շռայլութեան ճամբան է։ Առակաց 27:7։ Առակաց 27:7 կ'ըսէ. «Կուշտ մարդը խարիսխը կ'արհամարհէ, բայց անօթի մարդուն լեղի բանն ալ անուշ կու գայ»։ Այսինքն, արժէքը չենք գիտնար մեր ունեցածին, երբ որ շռայլութեան մէջ կ'ապրինք, չենք գնահատեր այն բաները, որ ունինք, եւ միշտ աւելին կը փնտռենք, աւելիին ետեւէն կ'երթանք։ Զեխութիւն, շռայլութիւն, աս բաները շատ վտանգաւոր են հաւատացեալին համար, եթէ այդպէս կեանքեր ապրի։ Առակաց 21:17-ն ալ կ'ըսէ. 21:17-ը կ'ըսէ. «Ուրախութիւն սիրողը կարօտութեան մէջ կ'իյնայ»։ Ուրախութիւն սիրողը կարօտութեան մէջ կ'իյնայ։ Ան որ միշտ ուրախութիւն, հանգստութիւն կը փնտռէ, հաճոյք կը փնտռէ, անոր վախճանը, կ'ըսէ, կարօտութիւն է, կարօտութեան մէջ կ'իյնայ։ Եւ մենք ասոր օրինակը ունինք Սուրբ Գիրքի մէջը, Մատթէոսին մէջ կը կարդանք, Մատթէոս 15, 13 համարը, անառակ որդիին պատմութիւնն է, կ'ըսէ. «Շատ օրեր չանցած պզտիկ որդին բոլոր բաները հաւաքեց, հեռու երկիր մը գնաց եւ հոն անառակութեամբ ապրելով իր ունեցածը փճացուց»։ Ի՞նչ էր այս անառակ որդիին դժուարութիւնը։ Ուզեց վայելել աշխարհը։ Աշխարհի ետեւէն գնաց եւ բոլոր ունեցածը, կ'ըսէ, վատնեց, վատնեց անառակութեամբ։ Միայն վատնել չէ, անառակութեամբ վատնել։ Եւ շռայլութիւնը մեզի կրնայ այդպիսի վիճակներու մատնել։ Ետ երթանք Առակաց 21-ին, Առակաց 21:17-ը, Երկրորդ մասը համարին կ'ըսէ. «Գինին ու իւղը սիրողը չի հարստանար»։ Անշուշտ գինին եւ իւղը բաներ էին, որ ամէն մարդ չունէր, հարուստները կ'ունենային, եւ երբ որ կ'ըսէ գինին եւ իւղը սիրողը չի հարստանար, այսինքն ան որ այս հարուստի պէս ապրելու փափաքներ ունի, անիկա երբեք չի կրնար հարստանալ։ Եւ կը ցաւիմ ըսելու, որ այսօր մեր երիտասարդներուն մէջ շատ կը տեսնեմ այդ փափաքը, որ ապրին հարուստի պէս, մինչ իրենց ունեցածը իրենց այդ բաները չառներ, եւ ատոր համար միշտ գրպանին պարապ է, եւ ատիկա ցաւալի է, կը յուսամ որ կ'արթննան եւ կը փոխուին, գոնէ մեր հաւատքի մէջ եղող երիտասարդները չտարուին այդ աշխարհի հոսանքներով։ Ուրիշ պատճառ մը, որ մէկը կ'աղքատանայ, 23:21 կ'ըսէ Առակաց. «Վասն զի գինեմոլն ու շռայլը աղքատ կ'ըլլան»։ Գինեմոլն ու շռայլը աղքատ կ'ըլլան։ Շռայլութիւն, կը տեսնէք նորէն, անգլերէնով overindulgence։ Շռայլութիւնը աղքատութեան կը տանի, կ'ըսէ։ Գինեմոլը, գինեմոլին համար հոն gluttony բառն ալ կը գործածուի անգլերէնի մէջը, այսինքն մարմնաւոր բաներու ետեւէն գացող, մարմնաւոր բաներու ետեւէն գացող, անոր մէջ կայ որկրամոլութիւն, շատակերութիւն, ոմանք կ'ապրին միայն ուտելու համար, ճաշարանէ ճաշարան կը պտըտին, եւ ասոր մէջն ալ վտանգ կայ։ Սուրբ Գիրքը մեզի ամէն բան յստակ կ'ըսէ, բան մը չի պահեր։ Աստուած չի նեղուիր, որ մենք կ'առնուինք կամ թէ կ'ազդուինք Աստուծոյ խօսքէն։ Աստուծոյ փափաքն է, որ մենք այս ծուղակներուն մէջ չիյնանք, եւ ատոր համար մեզի կ'ազդարարէ եւ ատեններ ալ մեզի կը յանդիմանէ, որպէսզի այս բաներուն ետեւէն չերթանք։ Եւ եթէ համարին շարունակութիւնը կարդանք, կ'ըսէ. «Շատ քունը պատռտած հանդերձներ կը հագցնէ, շատ քունը պատռտած հանդերձներ կը հագցնէ»։ Ըսինք, շռայլութիւնը աղքատութեան կը տանի, շռայլութեան հետ ծուլութիւնը կու գայ, որ համարին շարունակութիւնն է, եւ ծուլութիւնը, կ'ըսէ, մարդուն պատռտած հագուստներ վերջաւորութեան հագնիլ կու տայ։ Իսկ 21:20-ի մէջը կը կարդանք, կ'ըսէ, երկրորդ մասը. «Բայց անմիտ մարդը իր ունեցածը կը կլլէ»։ Ի՞նչ ըսել է իր ունեցածը կը կլլէ։ Դրամը պիտի կլլէ։ Ոչ։ Այսինքն կը վատնէ։ Իր ունեցածը կը վատնէ, երբ որ կը կլլէ, կ'ըսէ, այսինքն պարապի կը տանի, կը տանի։ Եւ ի՞նչ կ'ըսէ այնպիսի մարդուն, ով որ շատ կը ծախսէ, ով որ շռայլութեան մէջ կ'ապրի, անմիտ, անմիտ անունը կու տայ Աստուծոյ խօսքը։ Ուրեմն քրիստոնեաներ, ամէնքս ալ յիշենք, որ ինչ որ ունինք, Աստուծմէ ստացած ենք, եւ անոր համար ամէնքս ալ հաշիւ պիտի տանք։ Եւ ինչպէս կը գործածենք մեր ունեցածը, շատ կարեւոր է, որովհետեւ Աստուած ինչ որ տուած է, կ'ուզէ իր փառքին համար գործածենք, եւ եթէ շռայլութեամբ կը վատնենք, կը կլլենք, ատիկա Աստուծոյ հաշիւ պիտի տրուի ատոր համար։ Անոր համար խնայողութիւնը այսպիսի բաներու մէջ լաւագոյն բանն է, որ կրնանք ընել։ Անշուշտ խնայողութիւն երբ կ'ըսեմ, կծծիութիւն չեմ ըսեր, անցեալ անգամ խօսեցանք, կծծիութիւնն ալ շիտակ չէ։ Խնայողութիւն, այսինքն ապրիլ մեր սահմաններու մէջ կամ մեր սահմաններէն վար, այսինքն կարողութենէն պակաս։ Եթէ ես տարին կէս միլիոն կը շինեմ, պայման չէ, որ կէս միլիոնի կեանք ապրիմ։ Կրնամ 100,000-ի կեանք ապրիլ, աւելի համեստ կեանք մը, եւ ինչ որ Աստուած կու տայ աւելորդ, իր փառքին համար գործածել տամ։ Եւ Աստուած կը պահանջէ, որ այդ խնայողութեան կեանքը մենք ապրինք։ Անոր դիմաց շռայլութիւնը, որ կը նշանակէ մեր կարողութենէն դուրս ապրիլ, Աստուած բոլորովին հակառակ է ատոր, եւ կը տեսանք այս համարներու մէջ, թէ ինչ վնասներ կան անոնց մէջ։ Երրորդ կէտը այսօրուայ այն է, որ շատերս ունինք այս դժուարութիւնը, դիւրաշարժութիւն, անգլերէնով impulsiveness, այսինքն՝ մէկը չի կրնար կառավարել իր ծախսելը, ինչ որ տեսնէ, կը գննէ։ Եւ աս ալ թակարդ մըն է մարդ արարածին համար, հաւատացեալներս ալ մէջ ըլլալով, եւ ասպիսի շարժողները ընդհանրապէս դրամնին կը վատնեն բաներու վրայ, որ վերջաւորութեան աղբանոցը կ'երթայ, կամ ալ donation կու տան ետ, եւ եթէ ոչ, garage sale կ'ընեն, 100 դոլարնոց ապրանքը որ առած է, 1 դոլարի կը ծախէ։ Շատ աղուոր, շահաւոր գործ, չէ՞։ 100-ին տեղը 1։ Կը տեսնէք ինչ վտանգներ կան, եւ դիւրաշարժութիւնը, impulsiveness-ը վտանգաւոր բան մըն է։ Լսած էք, վստահ եմ, որ խանութ մի երթաք, ուտելիքի խանութ մի երթաք, երբ որ անօթի էք, որովհետեւ ինչ որ տեսնէք, պիտի առնէք։ Եւ շիտակ է աս, ձեր մէջը ճշմարտութիւն մը կայ։ Սա, նախքան որ գնումի երթանք, լաւ կ'ըլլայ որ գիտնանք թէ ինչ պիտի առնենք եւ միայն անոր համար երթանք, անի առնենք եւ դուրս ելլենք։ Տղամարդիկս ասոր մէջ աւելի լաւ ենք, չեմ գիտեր, ամէն քոյրերը եթէ նոյնն են, բայց ոչ, ընդհանրապէս, երբ որ քոյրերը կ'երթան, ամէն ապրանքի կը նային, ամէն բանի կը դպնան մոլին մէջը, եւ վերջաւորութեան անպայման բան մը կ'առնեն, դուրս կ'ելլեն, որ վերջը կ'ըսեն, տուն գալերնին վերջը կ'ըսեն, որ «Ա, չեմ սիրեր կոր ասի, լաւ չէր, պէտք չէ առնէի»։ Եւ վերադարձնելն ալ կը մոռնան, անիկա կը մնայ պահարանի մէջ եւ ցեցը կ'ուտէ։ Կամ ալ garage sale-ի, կամ ալ donation։ Նայեցէք, ինչ կ'ըսէ Առակաց 21:5-ը։ Ասիկա ոչ թէ միայն ծախսելու մէջ է, այլ ընդհանուր ճշմարտութիւն մըն է, որ ընդհանուր մեր կեանքի մէջ կրնայ օգտակար ըլլալ ամէն տեսակ որոշումներու մէջ, որ արագ որոշում չառնենք։ Առակաց այսօր, եթէ նշմարեցիք, շատ համարներ Առակացէն կը կարդամ ձեզի, իմ նախասիրած գիրքս է, բայց աս Առակացի մէջը շատ իմաստուն բաներ կայ։ Կ'ըսէ. «Աշխատասէր մարդուն ծրագիրները իրաւամբ առատութիւն կը բերեն, բայց ամէն արտորացող միայն կարօտութիւն կը բերէ»։ Ով որ կ'արտորայ իր որոշումներուն մէջ, կ'ըսէ, անոր կարօտութեան կը տանի։ Կարծեմ բացատրութիւն պէտք չկայ ասոր մէջը, շատ յստակ է։ Առակաց 31:16 կը խօսի առաքինի կնկան մասին։ Առաքինի կինը, կ'ըսէ, երբ որ արտը պիտի գնէ, կ'ըսէ, արտի մը վրայ կը խորհի ու զանիկա ծախու կ'առնէ, իր ձեռքերուն պտուղէն այգի կը տնկէ։ Չի վազեր, չի նետուիր, ամէն ինչ չի ցատկիր, ինչ որ ըլլայ, բան մը լսելուն պէս շուտ մը առնեմ, ունենամ, չէ, կը մտածէ, կ'ըսէ, երբ որ արտ պիտի գնէ, կ'ըսէ, կը խորհի անոր մասին։ Եւ կը յուսամ, որ մենք ալ մեր դրամ ծախսելու մէջ միշտ խորհինք նախքան ծախսելէն, եւ նոյնպէս որեւէ մէկ որոշում որ պիտի առնենք, խորհինք անոր մասին, յետոյ որոշում առնենք։ Impulsive, դիւրաշարժութիւնով, դիւրամտութեամբ չընենք մեր որոշումները։ Չորրորդ կէտը այսօրուան գողութիւն է։ Պիտի ըսենք, մենք չենք գողնար, կեանքերնուս մէջ բան մը չենք գողցած։ Կը խօսիմ Աստուծմէ գողնալու մասին։ Երբ որ Աստուծմէ կը գողնանք, մեզի ատիկա կը տանի ֆինանսական կարօտութեան։ Երբ որ կը գողնանք Աստուծմէ, ըսել է թէ Աստուծոյ չենք պատուեր։ Աստուած մեզի ամէն բան տուած է, ինչ որ մենք ունինք իրենն է։ Պարզապէս Աստուած մեզմէ կը պահանջէ, որ բաժին մը իրեն դարձնենք, իր թագաւորութեան մէջ գործածուելու համար։ Իսկ եթէ այդ մէկը չենք ըներ, ըսել է թէ Աստուծոյ չենք պատուեր եւ Աստուծմէ կը գողնանք։ Եւ անշուշտ, ասիկա նաեւ կը նշանակէ, երբ Աստուծոյ չենք տար իր բաժինը, Աստուծոյ չենք վստահիր, թէ ատոր տեղը Աստուած կարող է լեցնել։ Ինչ որ Աստուծոյ կու տանք, Աստուած անոր տեղը արդէն կը լեցնէ։ Եւ Մատթէոս 6:33-ը մեզի շատ յստակ կ'ըսէ, այս համարը գոց գիտենք, բայց լաւ կ'ըլլայ որ անգամ եւս կարդանք եւ մտածենք այս համարի մասին, կ'ըսէ. «Բայց առաջ խնդրեցէք Աստուծոյ թագաւորութիւնը եւ անոր արդարութիւնը, ու այդ բոլոր բաներն ալ ձեզի պիտի տրուին»։ Երբ որ Աստուծոյ թագաւորութիւնը առաջ կը դնենք, Աստուած միւս բոլոր պէտքերը կը լեցնէ, իրենց տեղերը կը դնէ, եւ մենք անոնց մասին խորհելու կամ թէ մտահոգուելու պէտք չունենք։ Աստուած արդէն խոստացած է, որ ինքը անոնց հոգ պիտի տանի։ Առակաց 3, 9-էն 10։ Կ'ըսէ. «Տէրը պատուէ քու ստացուածքովդ եւ քու բոլոր բերքերուդ երեխայրիներովը, եւ քու շտեմարաններդ առատութիւնով պիտի լեցուին, ու հնձաններէդ նոր գինին դուրս պիտի թափի»։ Ինչ գեղեցիկ խոստում մըն է ասիկա, կ'ըսէ. «Տէրը եթէ պատուես», կ'ըսէ, «քու ստացուածքովդ, քու բոլոր բերքերուդ աղախիններովը, երեխայրիներով», այսինքն՝ առաջին մասը Աստուծոյ տալ։ Հիմա ասոր մէջը տասանորդի մասին երբ կը խօսինք, շատ անգամ այս հարցը մէջտեղ կու գայ, երբ պէտք է տասանորդս տամ։ Եթէ շիտակ պիտի քալենք, շիտակ պիտի ընենք այս մէկը, այս պատուիրանը, Աստուծոյ պատուելը, երբ որ եկամուտդ կու գայ, անոր տասանորդը, ամենաքիչը տասանորդը, անմիջապէս մէկ կողմ դիր եւ ատիկա անոր չես կրնար դպնալ այլեւս։ Այդ ձեւով մտածէ, քեզի չէ։ Ամենէ դիւրին կերպը այդ մէկը պիտի ըլլայ։ Եւ կ'ըսէ. «Աստուած քեզի պարարտութիւնով պիտի լեցնէ, պիտի լեցնէ»։ Եւ Աստուծոյ խոստումները ճշմարիտ են։ Աստուած մարդու չի խաբեր։ Մաղաքիա 3:8-ը, նայեցէք ինչ կ'ըսէ։ Մաղաքիա 3:8-ը կ'ըսէ. «Միթէ մարդ Աստուած կը կողոպտէ՞, որ դուք զիս կողոպտէք, բայց դուք կ'ըսէք. "Քեզմէ ի՞նչ կողոպտեցինք"։ Քեզմէ ի՞նչ կողոպտեցինք։ Մարդը երբ որ կ'հարցնէ. "Քեզմէ ի՞նչ կողոպտեցինք", Աստուծոյ պատասխանը նայեցէք ինչ կ'ըսէ. «Տասանորդներ ու ընծաներ»։ Հոս նաեւ այդ գաղափարը մէջտեղ կու գայ, այո, տասանորդ, պարտական ենք, տասանորդէն զատ ընծաներ կ'ըսէ։ Այդ ընծաները կրնան ըլլալ աւելորդ նուէրներ, եկամուտէն, մեր նիւթականէն, մեր ժամանակէն, մեր տաղանդներէն Աստուծոյ համար տալ։ Եւ կ'ըսէ. «Այո, կը գողնաք», կ'ըսէ Աստուած։ Մարդը կ'հարցնէ. «Ի՞նչ գողցանք Աստուծմէ»։ Աստուած կ'ըսէ. «Ձեր տասանորդները եւ ընծաները»։ Ի՞նչ է Աստուծոյ խոստումը, եթէ մարդիկ իրեն պատուեն իրենց ունեցածովը։ Շարունակութիւնը, նայեցէք ինչ կ'ըսէ, 10-րդ համարը. «Բոլոր տասանորդները գանձատունը բերէք, որպէս զի իմ տանս մէջ պաշար ըլլայ, ասով զիս փորձեցէք», կ'ըսէ զօրքերուն Տէրը, «թէ արդեօք ձեզի երկինքի պատուհանները պիտի չբանա՞մ ու ձեզի օրհնութիւն թափեմ, այնքան շատ, որ բաւական տեղ չըլլայ»։ Ինչ լաւ, ինչ գեղեցիկ է այս համարը, կ'ըսէ. «Փորձեցէք ինծի», կ'ըսէ Աստուած։ «Փորձեցէք եւ պիտի տեսնէք», կ'ըսէ, «երկինքի պատուհանները պիտի բանամ, ձեր վրայ օրհնութիւններ պիտի թափեմ, որ տեղ պիտի չըլլայ այլեւս»։ Եւ ասիկա իրականութիւն է։ Ես փորձած եմ եւ տեսած եմ։ Եթէ չէք փորձած, փորձեցէք, պիտի տեսնէք, որ իրականութիւն է, ճշմարտութիւն է։ Եւ շարունակութիւնն ալ 11-րդ համարի մէջ կ'ըսէ. «Ձեզի համար ուտողը պիտի յանդիմանեմ, անիկա ձեր երկրին պտուղը պիտի պաշտպանէ, ձեր այգիին մէջ որթատունկը անպտուղ պիտի ըլլայ», կ'ըսէ զօրքերու Տէրը։ Ի՞նչ ըսել կ'ուզէ 11-րդ համարին առաջին մասը, ձեզի համար ուտողը պիտի յանդիմանեմ։ Ի՞նչ ուտող, ինչի՞ մասին կը խօսի այստեղ ուտող մասը։ Ուտողը այն բաներն են, որ մենք շատ անգամ կը մատնուինք, անպէտք ծախսեր, որ մէջտեղ կու գան մէկ անգամէն եւ մեր ունեցածը մեզմէ կը գողնան։ Մեզ աւելորդ բան մը, որ պէտք չունէիր, լաւ կ'ըլլար չծախսէիր ատոր վրայ։ Օրինակ համար, անիւդ կը պայթի մէկ անգամէն։ Կ'ըսէ, այդ բաներն ալ պիտի յանդիմանեմ, կ'ըսէ, այդ բաները, որ անակնկալ ծախսեր կրնան մէջտեղ գալ, անոնք որ կ'ուտեն քեզմէ, կը գողնան, կ'առնեն քեզմէ, անոնք ալ պիտի յանդիմանեմ, կ'ըսէ, եւ Աստուած պիտի դադրեցնէ անոնք, որ քեզմէ չգողնան, քեզմէ բան մը չառնեն։ Եւ ինչ գեղեցիկ է այս համարը, չեմ գիտեր, այս ձեւով նայած էիք ասոր։ Աստուած այդքան ոչ թէ միայն առատութիւնով պիտի տայ, կ'ըսէ, ալ պիտի չձգէ, որ մէկը մեզմէ աւելորդ բան մը առնէ, պէտք եղածէն աւելի։ Եւ անշուշտ, մէկ բան յստակ կը դառնայ այստեղը, եթէ իրապէս ֆինանսական ազատութիւն պիտի ունենանք, Տէրը պէտք է մեր ֆինանսներու մէջ առաջին տեղը գտնէ։ Ամէն բանի առաջ իր հաշիւը պէտք է գոցենք։ Եւ տասանորդը, ինչպէս համար ըսաւ, եւ ընծաներ, կ'ըսէ, անոնք որ Տէրոջը տանինք, Աստուած խոստացած է, որ առատապէս պիտի օրհնէ քրիստոնեաներուն ամէն տեսակ օրհնութիւններով։ Եթէ նայինք Հին Կտակարանին, Աստուծոյ խոստումները, որ կային Իսրայէլի ժողովուրդին համար, Աստուած մեծ օրհնութիւններ պիտի տար Իսրայէլի ժողովուրդին, ինչ խոստումներ կայ, ամէն աշխարհի վրայ ազդեցութիւն պիտի ունենային եւ պիտի մեծ, անշուշտ Քրիստոս ալ իրենց պիտի գար, պիտի, փրկութիւնը արդէն իրենցմէ եկաւ, բայց իրենք անոր մէջ բաժին պիտի ունենային, բայց ցաւալին ան է, որ Աստուծմէ գողցան, ինչպէս կարդացինք Մաղաքիայի մէջ, եւ այդ բոլոր օրհնութիւնները կորսնցուցին, եւ կը յուսամ, որ մենք ալ նոյն օրինակին չհետեւինք։ Եւ վերջինը այսօրուայ համար՝ անպարկեշտ ըլլալ։ Անպարկեշտ, այսինքն dishonest, սխալ ձեւերով փորձել շահիլ, շահ ընել։ Եփեսացիս 4:22 եւ 28, նայեցէք ինչ կը պատուիրէ։ Կ'ըսէ, որպէսզի ձեր վրայէն հանէք այն ձեր առաջուան վարմունքը ունեցող հին մարդը, որ խաբեբայ ցանկութիւններով ապականած էր։ Եւ 28-րդ համարը կ'ըսէ, ան որ գողութիւն կ'ընէր, ալ թող չգողնայ, այլ մանաւանդ աղէկ գործի մը պարապելով իր ձեռքերովը աշխատի, որպէսզի կարող ըլլայ տալ կարօտ եղողին։ Ասիկա շատ պարզ է, կ'ըսէ՝ շիտակ կերպով դրամ։ Ինչ որ կը շինէք, շիտակ կերպով շինեցէք։ Ես կը յիշեմ, երբ որ անձնական հաշիւներու կը նայէի, պզտիկ ընկերութիւններ եւ անոնց tax-երը կ'ընէի, ոսկերիչ մը ուզեց որ հաշիւներ ընեմ եւ սկսայ ընելու, բայց տեղ մը հասայ որ ալ ըսի՝ ես չեմ կրնար քու հաշիւներդ ընել, որովհետեւ ամէն ինչի մէջ խարդախութիւն կար, ծուռ կերպերով, ես ըսի՝ քեզի համար չեմ կրնար սխալի մէջ իյնալ, եթէ դուն բռնուիս, ես ալ քու հետդ փոսը պիտի իյնամ եւ բոլորով ստիպուած էի ձգելու։ Եւ ասոր պէս շատ ուրիշ գործեր կան, շատ մը հաւատացեալներ կը հաւատան, որ եթէ բիզնեսի մէջ, գործի մէջ պզտիկ սուտեր չխօսին, ճերմակ սուտեր կամ կապոյտ սուտեր չխօսին, գործը չի դառնար։ Ոչ երբեք։ Շիտակ գործ ըրէ, նայէ Աստուած քեզի ինչպէս պիտի օրհնէ։ Առակաց 10:2, կը վերջանամ։ Առակաց 10:2 կ'ըսէ. «Անօրէնութեան գանձերը օգուտ չեն ըներ»։ Այսինքն, վերջաւորութիւնը կրնաս կորսնցնել։ Ինչ որ շահեցար, ինչպէս tax-ի պարագային, երբ որ tax-երուդ խաբէութիւն կ'ընես, երբ որ բռնուիս, ատոր կրկնապատիկը վնաս պիտի կրես, ինչ որ կը փորձէիր շահիլ, վնասով պիտի ըլլայ։ Ուրեմն, Աստուած յատուկ պատուէրներ կու տայ, որ ինչպէս հաւատացեալները պէտք է աշխատին եւ շահին իրենց դրամը։ Առակաց 11:1-ի մէջ կ'ըսէ. «Նենգուած կշիռքը Տէրոջը առջեւ պիղծ է»։ Այսինքն, նենգուած կշիռքը ըսելով կը խօսի կշիռքի մէջ խարդախութիւն ընել։ Առակաց 20-ի մէջ նա ասոր մասին կը խօսի, 20:10 եւ 23։ Կ'ըսէ. «Երկու տեսակ կշիռքի քար, երկու տեսակ չափ հաւասարապէս Տէրոջը առջեւ պիղծ են»։ Եւ 23 կ'ըսէ. «Զանազան տեսակ կշիռքի քարերը Տէրոջը առջեւ պիղծ են, ու նենգաւոր կշիռքը աղէկ չէ»։ Կշիռքի մասին կը խօսի, եւ մենք այսօր digital կշիռքներ ունենք, կը դնենք, ինչ որ է կշիռքը կը ցուցնէ։ Ժամանակին քարեր կը գործածէին կշիռքը, ես կը յիշեմ Պէյրութ, երբ որ 70-ական թուականներուն հոն էինք, մամայիս հետ որ կ'երթայինք գնումի, ոմանք քար կը գործածէին, քարը կշռած էին եւ այդ քարը, ասենք, 1 քիլօ է, կ'ըսէին, «Ա, 1 քիլօ է», դիմացը կը դնէին ապրանքը, բայց կրնան խաբել, այդ քարը 1 քիլօ չ'ըլլար, պակաս կ'ըլլայ, իրենք քիչ-քիչ կը շահին մէջէն եւ իրենց ծախածին մէջէն շահ կ'ունենան, լման արժէքը չի տալով։ Ատոր մասին է որ կը խօսի։ Նոյն ատեն կը խօսի անշուշտ, որ ոչ մէկ կերպով խարդախութիւն ընել գործի մէջ, ատիկա շիտակ բան չէ։ Ուրիշ, անպարկեշտ ըլլալ, dishonest, գործի մէջ, Առակաց 21:6-ը կ'ըսէ. «Սուտ լեզուով գանձեր վաստկիլը մահը փնտռողներուն հալածած ունայնութիւնն է»։ Սուտ կերպով, ինչպէս քիչ առաջ ըսի, ոմանք կ'ըսեն՝ «Բիզնես է ասիկա»։ Ի՞նչ եղաւ, եկեղեցիի մէջը դուն սուրբ էիր, շաբթուան մէջը գործիդ մէջը տարբեր պէտք է ըլլայ, ոչ մէկ, կ'ըսեն, բիզնեսի մէջ եթէ անանկ բան չընես, չես յաջողիր։ Նորէն սխալ։ Աստուած կ'ըսէ. «Ոչ, մի՛ ըներ։ Եթէ շիտակ ընես, ես քեզի պիտի օրհնեմ», առանց սխալի, եւ սխալը վերջաւորութեան քեզի կրնայ մեծ վնասներու տանիլ։ 20:14 Առակաց կ'ըսէ. «Ծախու առնողը», yeah, «ծախու առնողը գէշ է, գէշ է կ'ըսէ, բայց եթէ երթայ, այն ատեն կը պարծենայ»։ Ասիկա, գիտէ՞ք որուն համար կը խօսի։ Անոնք որ պազար կ'ընեն մարդոց, իրենց գնելիքին, կը գէշցնեն ապրանքը, որպէսզի քիչ մը աժանի առնեն, բայց գիտեն որ իրենք լաւ ապրանք կ'առնեն, եւ նոյնն ալ կրնայ ծախողը ընել, շատ լաւ է կ'ըսէ աս ապրանքը, բայց գիտէ որ ապրանքը չ'արժեր այնքան, կ'ուզէ աւելորդ շահ ընել։ Անշուշտ ասիկա սուտի հետ կապ ունի նորէն եւ սխալ ներկայացում ապրանքին, սխալ գաղափարներ տալու խաբելով։ Եւ վերջին համարը, որ ունիմ հոստեղը, Առակաց 13:11, կ'ըսէ. «Անիրաւութեամբ հաւաքուած հարստութիւնը պիտի պակսի», եւ 28:22-ն կ'ըսէ. «Չար աչք ունեցող մարդը հարուստ ըլլալու կ'արտորայ ու չի գիտեր թէ իր վրայ աղքատութիւն պիտի գայ»։ Աւելին ըսելը պէտք չէ, այսօր այստեղ պիտի կենամ եւ կը տեսնենք, որ որքան կարեւոր է, որ շիտակը ընել ամէն բանի մէջ, ամէն ատեն, եւ այս հինգ բաները, որ ձեր առջեւ դրի այսօր, ահաւասիկ մեզի կու տան հինգ ուղղութիւններ կեանքի մէջ, որ եթէ հետեւելու ըլլանք, շատ ուրախ պիտի ըլլանք, շատ օրհնուած պիտի ըլլանք, Տէրը պիտի փառաւորուի եւ մենք ալ պիտի օրհնուինք։ Փառքը Տէրոջ ըլլայ։ Ամէն։